kenunuku kigima nabuko tonyora asoro gonkorbo Gusii Neji County chito etanaine buna County ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori Chinsa mochinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Na mange anyaleko bakagwateka kurwa kete wikira chinga kibune cy'umwancu muri begetaseni Ndizi TV nage kugera etokomera na asembe asentunde ndekwane kebuna tonyaleko batugo kumanyia chinga kia basaki baito mangana maya bagena toko bakwe busura na kwene kebuna banyaleko bako ya leta to yasange buna libo elimo cyaragire Chinsa Isato chiabo no botuko chitarikibire cyo mutenyo 10 na libo chinga kibono omwancu muri gelengo kwarigania senchire wikiranu unyaleko bosanga amona inche litangane piti gato nyore gwetera senchira yobwenge kigima. Nataka kusema leo tuko na furaha kwamba koti imeamua kwamba hawa ndugu MCAs na dada MCAs walifanya kazi kulingana na sheria. County Assembly ya Kisii nigo yabwatetiri chiko chinga kichokurusia kiombeke lya County Public Service Board ekegambero kyanachire. Na enibo ya ito ekaera yonzi tukaniemete tukanjombe tukabese byombe tukaitira sanyinge bono na ikira sendu alete mbugata atferia yete kogerandi ne pipiki engayemo ime nyanguru nyali bali chache kubolyo bokonyi eli banyarako bakubwenia omwanchobo. Na mambo ya usalama haitaki kuwekwa maneno ya siasa. Umuwaziri bobolendi bwa ime Kithure Kindiki kurekura tentindi gochia asa wana siasa. Joshua Auta nera tokobatara nera gwetera somunwa bwebi manyeryo chinga kipetra mukeragene tokoba kwenekia buna chibi chamulelyo gichago chira senchira yobo ikirano inyora boigo mwancho murigeria nabo gusanga amona intwe Amayia gwetera semitandao ya itulitangane pigwetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News Digital nabo gwetera sensemo area ya YouTube Ndizi TV News chinga kiboigo gwetera se website yetu ya www.ndizitv.net rindunyara koba gukwemanyanganya rekoba gwatikirithera ngoro kwa Josephat Amisi na kwariganirie tunyarekoba etogosanga amonaye Amayia Chinsa Isato chiabono botukuriga guchaka kurwase county ya Kisii echinga kiyo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati naboigo aba MCA abanyarakoba bako gokera anene okona chagwekina kurwa ase kigambero kia leba ikegotoka imeyo mucho Kisumu kubatikana na ekigambere kyo nigo giatebire buna county assembly ya Kisii yanyarete kobage kubwatia omurobori bwechiri bwelichiko eliokana kebuna banyareko babagwa kaisiko anene committee elia gosekyombe ekelia gia county public service nengana yanyareko bekoleta amaberera singa kianyareko bagegweta nonya nabo nigo mosakyo itwa mangana Amayia Brighton makori yanyareko bagwikirana asense menyana gusangamo na intwe orobote rwa senchira iyobokirano. County ya Kisii yabeire etabwati obokorari bwa public service board anene ekere body ya lengo yanyardeke wa gusiko ne kamati eri yathinete kurigeria
amang'ana anyarite gakoretwa ase bunge ye county ya Kisii na ase omubaro monge bwa MCA be county bakanyara bagwaka service ye UISCO asirete kogenda goika ase kambero kia Employment and Labour Relations Court ase county ya Kisumu asibonekine kiana gituturigoro na kubetereria body ye kogenda inga ase yatebete buna nigo county assembly ye county ya Kisii bwatitiri chiko asokubaka abu ISCO ingane yobono nigo yanyarige kwariganirwa n'umugabana we county ya Kisii Bauro Simba Arati. Wale ambao walikuwa wametolewa ofisini waliamua kwenda kotini na tukaheshimu uamuzi wa koti wakati wote, kwa sababu sisi ni wangwana kutii sheria za koti. Nataka kusema leo tuko na furaha kwamba koti imeamua kwamba hawa ndugu MCAs na dada MCAs walifanya kazi kulingana na sheria. Bono mugabana nigababolirie sasa tumefika mwisho, na nitaomba wale ambao wote walihusika ambao walienda kotini, najua kwamba mnataka kwenda kwa appeal. Tunashukuru, ni haki yenu, lakini tunataka tuomba mtupee sasa wakati ndiposa tu confirm wale walimu ambao they have not been confirmed. Kuna watu wengi ambao hawajawekwa katika payroll na ni lazima body ikuepo. Kwa hivyo tunaomba hata wale ambao ni wanawasaidia, tunajua hii sio kazi yao, kuna watu ambao wako na wivu tu. Naomba kwamba mkubali yaishe. Munyakirobo we committee ya labor man ba wana social welfare naftali ngoba boigo urumwe MC we wodi yanyacheki nere nigo asirire okona choku we kambero wrote a report before the Kisii County Assembly, and it was supported overwhelmingly. The board members were not satisfied with the procedure that we followed. They went to court. The case has been in court for some time, and today it has been proven that the Kisii County Assembly followed procedure in disbanding the Kisii County Public Service Board. And today I want to urge the governor of Kisii County to move with speed and constitute a new public service board so that our county can move forward. ingane yo nigo yasirire nomwe MC we wodi yabogeka Richmond Manani oibono nyariga kubure mugavana kwayereria na kubeka body enyi. Kwa kweli tumemaliza kama mwaka moja sasa hivi bila bodi ya huduma. Hii bodi ya huduma kuna wanafunzi ama kuna watu wengi ambao walikuwa wamemaliza, wengine walikuwa wanataka kuenda masomo, hawangeweza kuenda masomo kwa sababu hakukuwa na bodi ya kuwapa ruhusa ya kwenda. Kwa hivyo tuna furaha tele siku ya leo. Tunahimiza ama tunamsihi gavana aweze kuenda kwa haraka sana ili aweze kuweka bodi yenyewe katika kazi na ije kwenye kikao kule bungoni tuweze kupitisha bila kuchisa, kwa sababu watu wetu wanaumia. Michael Masetumali neno mwe msio mochore uyunyariga kubori. Now that they have been sent packing, we urge them that they should cooperate with the government of the day. They support the incoming service board, and we expect so much from the service board that's coming. You know the message that they did, we don't expect them to meet you. Ngoriboteri getaseni Candice TV ritariane Brighton Makori. Mbiamono moliki oito Brighton Makori asoro botura senchira yobo ikiranu totigarite me county ya Kisii nigo bono omogosoria bwe chigosori chengo yo Albert Mogendi anyarete koba gakonyora omubasukano gose chingoma chingaki arenge kobaga kogosoria omuliki oitonde mo Steven anyara kobaga gusanga monere aso no mogosoria gwikira bonigo agendete kobaga kurigia abantu bwate okoganio kuya banyara kobaga gweso kena kwene kia buno nyara kobaga gwikira chinsemo erinda nyara kobaga konyora obobwenia bwaende mo Steven namange Adalbert Mogendi no mogosori we club kia Gusii FC kyo kogosoria se league ya National Super League NSL oyunga keye mochi serete bilabu vya Kiendege Jets, Sotik United amona Mayaka FC. Sichigosori tuachagete sisi mupiro mutangani tuanyarte waka nafika Bullets na sote ange second half na nyarte kubeke goli mashabiki akabana magogo monene.
magigayo kogosoreria Gusii FC semino ne bitangani vya NSL niganyara koumia ase gosori gati ya Gusii FC na Kajiado United asegeti kia Ildamat chiwiki ibere chiaitire. Lakini twanyarete kwa mupira uyu pake dakika yange ya 70 nganyora injari umuntu uyu nga ageto mupira karua sare kanyo receive kerana ke pass akantumera aganta kuguru nabo gwatengogete nkanyara nyora ndi nyagitari kwa gwekisire lakini riu kambuya ba kisire gatari kambuya lakini chitaminal rirwe chibutogete ne chirikaments bona jingo nyakoria bokonyi ndoro senyare kurwari korwa okoumia kwaye igatiro nigo kia mutigarairere amone amati ayo konyora kwainse kurigyo bobwenia gwetera MRI amona kubarwa riru ase bakoerera goikira bono mbaranyora gusirwa konde gwensi gwetera boteneri bwa Gusii FC arenge kwa ndo mupira Nairobi bango chiwagidara jani gogo ngatebu kungo kanyabaru mupira yalengo ni Monday ngongera barenge nyagitari once about 19 abona nkurigie ndo ka at least nyare ko bagi nkurwari ono kereba enda bakairana Monday yu ngatema wa kesimi kanyorondeta yo kubwata kurwa se family kwe nyara nkoyo okomumbura roro kiara bandi barabara bake bali chiskuru no nyambara wo obongo banyore kwasomerio bokongo ono nuyo buna sa time buna bitwalira bokongo banene okoboria bono na sabwato kuganio kuja gwesoki na komokonya gwisanekie nibo no buringoria bwanyagitari boganeiri erio Adalbert airanirire gosoria nchete yenkoyo ase mara ganeiri chibasire worth 20,000 cash arafu kurwogi nko ba manye the instant ya injury ngakichite ngana elinde bamago ngadimiti kuchi surgery no ntarama yani chibese irenga lakini nkaete surgery naro paka be chibese chiri gorunta nyale koleji so twari gusaba basani bari mupira across the board bari banje to mupira basani badaro bonsi tigadresa bamate gusaba tamanyetie tabadari nabo ndebwensi ora roche ngukunu negente kana bari ko soyo kabako mufuko elinde mumranya akanyoro bokonya gwe nukuguru elinde anya kurigirie family yae aiga na sekejero kia geso ni abasomo gosori Adalbert Mogendi gosori ase timu ya Gusii FC gosori ase ligi ya National Super League na reko baka gwesoki da gusaba bokonyi kwene kiabuna egetiro kerebosio kyobo bwenye kenya reko bage kororo bigwa wetere gosiru gwetera banchi bechi gosori amona gwatani au asoko boria bono gwetere serikali wizara yechi gosori amone chi team gotoro koigwana bene kuraine kibuna aba gosori bakonyora okoumia ase chi gosori barigererie gugwetera chi team ne serikali gwetere wizara yechi gosori koripoteria Ndizi TV kurwa igase ward ya Bogeka ward egotoka ase bonge ya Kitutu Chache South county ya Kisii eretariane Ndemo Steven captain 001 Biamono omuliki oitonde mo Steven asoro botiorwa senchire boikira ntokorime county ya Kisii twikirane me county ya Nyamira aseritko liarero omwakili Michel omoya nyarakoba gagotianigwa koba omwe omochore kurwa sekiama gia Jubilee kolengana no monachi ebina omonene kurwa ase county ya Nyamira WA ongwanyi nigo atebire Michel anyarakoba gakubwa ekina ekianyarakoba gikwamerirwa asenga ki entambe nele Dorvin Nyang'ara gatia bara ibanyara ko bagwikirana somu yega yubo gotianigwa no muliki obonene ase kiama gya Jubilee Jerema Kioni uyo nyara ko bako kerege tambukero ekyo anene giekegambero musaki oito mangana Amayia kurase county Nyamira job mangi norboti urwa senchira yobikirano Nigomo MCA omochore gwetere kiama kia Jubilee Michel Omoyo abagagotianigwa ase bunge county Nyamira asebono arachikoira libagali ya Dolphin Nyang'ara oyu abagakobwa ase kina all preserve, protect and defend the Constitution of the Republic of Kenya, Parliament that I shall do justice to all. So help me God.
Egeikaro kia rero nigo giachaka asomonogeri bwebunge County Nyamira Enoch Okero abagagosoma okonacha kwabete gokorwegwa ne koti enene ya Nyamira inse yomonachi ebina Winfrida Okwani oywerwete ogochika buna omo MCA omochore oyo abegagotianigwa. Upon declaring the position vacant in terms of the order in A inner path, the second respondent shall within 24 hours of the time of the delivery of this ruling proceed to swear the applicant into office. Ase omo MCA omochore oyo abagagotianigwa asege ikaro geikiranwa nomoliki omonene bwe kiama gya Jubilee Jeremiah Kioni abawakili baye nenka ya Michelle Omwoyo. Forgetting my parents, without forgetting my sister, without forgetting my wonderful legal team led by Miss Mwai. Words cannot express how grateful I am. But MCA omochore oyo narwa eira gochigokora emirimo yaye ase oboikeranu achabwati bwanchereria bonde bonsi. As I'm going to start climbing this journey, climbing this mountain, I hope God will guide me. I hope God will give me strength, and I'm sure I'll be able to serve the people of Nyamira County diligently and also employ good strategies of how to take our county to the next level and also our country at large. Ensemo yaba MCA bande mbate bambale no kwegena buna nachigoikerania emeremo yaye ase oboikeranu na kumusaba gokorera abamenyi be County Nyamira emeremo buya. Mr. Speaker, I want to confirm that from the legal point that she comes here with, she will take this house a notch higher. I believe her skill, her background will be another advantage to this house. Ensemo yomoliki omonene bwe kiama gya Jubilee Jeremiah Kioni nasaba abarayi bonsi baranse kiama gya Jubilee gotwara amasikani na boigo kolenda ekatiba ye kiama ekyo. Sasa na vyama lazima wale ambao wamechaguliwa katika vyama tofauti wahakikisha kwamba wamekuwa waaminifu kwa those parties. Having been nominated by a party or having been elected on a party's ticket does not elevate you to be above the constitution of that. Asarwa ekuro entindi buna abarayi barachiko buna amachiko ye kiamekyo mbabe bakoirerwa egetambo keryo. Those who voted for you are watching you every day, and they are the ones who will be the first to raise the alarm and say that you have become wayward. Do not rejoice in destabilizing other political parties. You end up with a weaker country when political parties are not functioning as they should. In fact, you can easily lose. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se County Nyamira, Job Maangi. Biamono omoliki oito Job Maangi asoroboti urwa senjira ya boikarana kurwa se County ya Nyamira tukurana me County ya Kisii ase enga eyemo kurwa se kenyoro kia Nyanguru gigotoko ime constituency ya Nyali bali chache ebeso kirina kobolia obokonye kurwa asabantu bwate okuganyo kuya inde banyara koba bagosira oyo mwabo kurwa Richard Mogere anyara koba kwenyorera obokonye kolengana nenge yoniga yatebiria nyare koba kwekonia ekerekemo ikibabu ate likwenekia buna omwancho bonyare koba gakonyora obubwenia kurinde goikera boni gatibara ikera ekerengo kenibo elia eganeirie Juli Keruba nyara koba gutarera enga eyo me constituency ya Nyali bali chache na gutwariganiria orobotiro kubwatia. Aragenda ronda twanyare goika ensemo ya Nyanguru sublocation imeyo constituency ya Nyali bali chache ase twabato kumerana no mugaka Richard Mogere uyo beirega kurwara uboroire butari obomo. Asamayeda nguru kwa piece of Richard Moramainya seito gare Nyanguru sublocation Nyanguru kesin Kyogoro division Nyali bali chache ase Nyansa. Amaroire niga beirega kumusongera Richard Mogere buna agotweresa. Igo naringe buya kuru bwana ngachaka kobo murandia ekere na chaka kurandia
nkagenda chisukuru choburandia ekre nagera isukuru choburandia nona anyorere to oburwaire bwa sukari ekre nanyora oburwaire sukari okuru 2013 ngaika 2019 nkanyora oburwaire pressure so bona ingo musaada sabanta bange ono ngatuka na gwetira stroke na sinyirwo kora kirigento wetere mechando ya maroiraya Richard no morugyoya babere bakone nibo yabo yonsi kwerwaria ase nonya bono batabwati kende nonya abana gotiga chisemi bona enibo ya ito ekaera yonsi tukaonyemete tukanjombe tuakabese byombe tukaetira sanyinge bono na ikira sendwaete mbwata atiferia na bana tubwate skuru bagosoma bande mbale secondary una bateri bande mbale primary bono kwenda nyagitari kera gusibu dialysis ri tukago sibu 9500 per day bona kwenda twice a week ase nchi ya dialysis cyo kigusibu chinyego kia garanti ya feret bona yekira ase no ane transport yekubura una bona kwenda alenge yesterday nyagitari eka pitinge transport ya boli noye nigo umorugyo ya Richard Masi obere kago chandika ase atari kogenda kebarua kende gyonsi erinda komorenda Richard egento kiaretire nchara ase family bono korwarwara go support alenge family ya ase ngenje abana kwende school nanje ngokora na alenge kebarua twabwatira na twa support abana lakini wone ngekera kurumuna arwarete bona bana noje skuru mbali gosoma biya efisi ya chakero ko bobo kong abande kiagera bande mbaro abake bono na inche ngatige gasi kiagera gwika bono munasi siko kiagera tari kunyara gonchoka wikamu oberange omonjore omunasi munali siko kwanya komonjora kwa musapoti kwa mogendi bono nabayeri gasi engong nigo Richard anyare gosaba bokonyi ese abasamaria boigo abarai ba Gusii komokonya erinda anyare kogendera no bweni ase enyagitari gabono mbunigetende krema ikera na kingereire gwiche yo musanya ankonya tinali kumne bema igonde omuntu bwo ekrema lakini te process tiraswa gabono nguburi abantu ba TV ya Ndizi egere andonsi asomontarandole egere anyale gonkonya samabira injili asamabira Kristo asenkoro yo wanja oyora kununi mwakiremia mono bono nabe gutakeru anyole kendo ndo bwate support ende yonsi anyale kumo support somo yo wanja ingo reporter ya Ndizi TV korunyari bari chache ndoke Julie Kerubo Biamono omori keto Juli Keruba soroboti urwa senchere boikiranto tugarite me county ya Kisii tukolia lero nigo abanyakerugo ba boda boda kurwa sechi evita seni gweta ne 30 kurwa se sub county ya Kitutu chache south banyarakoba komera na se omochie omoso cha sekerenga gyo kwene kiabuna banyarakoba bagokwanira chinchera baranyarakoba kwegenderia sobugima bwabo bwakirali tukono moro banyarakoba okoleta ababwatani abo asonyarakoba bagokora wano president wa bana boda boda ime county ya Kisii Jared Oirere omoriki oito dipo na sanya na nyarakoba gawikira na sensame yena gutwariganiria orobotiro kubatia Asentire yemo yogo keania chisegi na koleto murembe anena se sekta yobo sombi ya boda boda nigo abarai kurwase sub county ya Kitutu chache south bakorege karokiabo kia bene na baraya banene kurwase county ya Kisii mangana naralenga makama ke abamurabana na nyora maramiko boyeta sub county chons bari kuramika igoro yo muchanda wa municipality igona atenenere gango tebanga municipality elino ne capital city ya Kisii county oikakero muntu kuri sub county yage ndo lakini akogenda na maskani ekera ikiro kora harassment yesire abantu bito banyako harasiwa kaikirie customer ayo maskani ya ndaira no sub county yaye Oigoni go banyara kuraria omorembe anene asaba onchororia bagenderete kwenyorera chingeria chiabo gwetira ase sector yobosombi sana no konyoko base municipality yede ya Bosongo abantu baito no gutamanyanga municipality taliero ebwato buraibwe county nincho mu president of Kisii county bwa pa no municipality yere sayane
igona asabire abarundi bane bonse amasikani yabe nonye na musana nuryo betali mu cyobosongo ningenderete ko beke makanisi mwengi yana ndine ikaransti abo murabalia ningenderete ko batebinga basiki abakurusiko bagosasa mu kito municipality. Komenta nayo ni gabana bodaboda bagokera igitambukiro ekyo na gusaba abana siasa gotiga kubatumika abana bodaboda ase cinjira kitali cingiya bagokire mono asengencho mu president itokira atebire na amani bono kuchakira boneka yabeire na ande ntonyora muchandonde bwezi ase county yetu igatu atwa drogo semeringa ntokore gacia sobwamo kuno mwana bodaboda konyo kuminyo kigunkole kole boso okuminyo kigugo twaminyo kigwa senga kientambe infanti bono gegera kwana igakwana bakanjo manyana narema na ntwa kwana twakebekanga abana siasa igo baguti bayingiria ase amangana bodaboda batutumika bobe. Omunyakirogo bwe sub county ya Kitutu chache South Kebinobiri nikobo igonyara gukulira abayibuli kolenda abana babo chingakie chibono bale asomutimuko bwege kegetambe ambekanya kubatebindinga bwa school cha Siekiru ntoramo kulingana na machika ali president yange yatenda ya sub county yiga abana bali babungire chiskuru tafadhali abayibuli bali mu bwate chibigiti mugoto abana gocha sector yito ya bodaboda tafadhali ntwa igwanana unabona gatokonyoro umwanafunzi ubwate bigipigi na yabanga ne yaino ebigipigi president nantebi unadokonye bwate erongonye irobisi ya president aja konye uyu mutinyo kabere igobona bayiboli bali mondigereti ariko basaba kabe makini tubwaterane bigere tokini abana baitasinjerere ngiya basike amagana bodaboda abana baiseke na bana bugatu basike bigere ngakie gocho January tonyorenga abana baita baiseke baso school bale bonzi chingakie chioni go banyara gosemiwa chinjera cyo keani obotutukanu anene asogotumeke babil elio kwegendereria asebyombe ao because one transaction si huge ko usange mchara police mtako cha transaction ni simbiae abisa ko kutumia babil hii kisibo ndiko cha kuwa amonia account number na yebe kitambulisho kiae so tatonya ko transactions kwa simbiae na ndo nyara ko lelo ko etere simbiae nyara waka na ko etere simbiae na ndo nyara ko kinia loan limit ya ikonka gatenga interventions icho mugaba na bagete in place na chichi to kubwa na into na leadership ya bodaboda kuhakikishanga naone chi company chichiko na kulia ni ama tune credit chire ne interest ile borake cha reduce cha saka ginko ripoti ya Ndizi TV korwase chiro ya Mosocho egotoke ward ya Bogisero meyebunge ya Kitutu cha South elitaria nendi pon asanya Mbiamono omoriki oitodi pona sanya sorobotero asenchira yobo ikiranu gati ya baraibo igabanyara ko bagwikirana somoyega oyo bwana boda boda no MCA we ward ya Bogusero Vincent Abuga oyo irali chinga kechuna kwene kyonyale ko bagoka ko basemya bana boda boda bo nako babule banyale ko bagotiga na siasa na boigo batige gutume ko bobe nagati ya bana siasa babwate ekerenga ekebendo boigo nigo Vincent Abuga nyara ko bagako bolio bosibole bo bonchoreria anene imeyo mochi obosongo asanyara ko bakobolia bana boda boda bonse beweli bagakwenekia bona banyara ko bako kora obonjoli bwabo obugatagati bwo mucho bosongo abantu ba boda boda ine sector erengia ya konyire ensemo ya transport because rero igoinyore nonye nabantu bali bagasinyura uruguru makolime epigipigi yego ete yaso abakanyumba ontagete gusabanga umugende te obali gasi unabana boda boda ritanga ni mwanje mutwaro molembe inimwika banyene kuna bana boda boda mubaise wanja abana siasa tubatumye ufi because induna bana siasa egasi tunugo batanga ni mutu negere mwa umire na vera tuke ngamuji konyoranje unu bana siasa so igonda yetego basabanga turende sana gotoko tubatumia senjerengia irinde nga tuinyure nga setokuru gotwagenda kogende chipigipigi ntugwate family twatiga maega ikero kende gwato gosemeringa gukwira na maragoba no gwate sakara oimwityo kogenda nero nyumba ali bosongo tigango kero muntu agenda ora kore biasara asengenje no mojo kwagajuna kero muntu ebe na abe sub county ya Kitutu cha South ebe nyari bari chi sub county chonzi kianda tigango chikore boda boda songa no bosibore nabantu bari bake kero kende bakore to muchando tiganga kore section ya yuno murai a make sure ngorozi leadership ya berengia irinde sector ya boda boda because nero twigende na ende ni manye tenga nere korebe tarebe nywe nyingi kabisa se county ya Kisii Togoska motwe chingaki echecho nigo bono abamenyi be sub location ya Ndoro ime ya constituency ya South Mugirango
banyare koba bakoborigwa tibanyara koba bakobabisa abana babo ababwate oborema agati yabo oborema boribwa autism gakwana amona bamenyi abo omo director bwe school ya autism Jairus Kibagendi nigasegetira abaibuli abanyara koba bagosokia abana abuna kwenekia abuna banyara koba bagosirwa asenchira yoboikirano omoriki oitwa mangana maya Mildred Mumanyi nanyara koba goikirana ime constituency yo ya South Mugirango na gutwarigania roboti rokobwatia senchira yoboime. Autism no muchando omonto akwibero na nonoro oyo okwirera omonto gutakwana na gwasiokera abande bune bwenerete asebono omuchando yo okumanyikana ekero omwana alinse emyaka 2 naende korengana nabamanye nigo okorekana koba ase abana bamuramono kubwa abaiseke nase ekenyoro gya nduru imeye bunge ya South Mugirango asebono abateneri kurwa ase kiombe gya Autism Dazzling Center batalera abamenyi bensemeyo elikurwa obosemya gukia ase bale iguru yo kwerenda na kumanya abana babwate omuchando yo buna Jairus Kibagendi kurwa ekiombe kyo akwerera otwatire gaiga courtesy of the chief gaiga through the office of the county commissioner ndeligo chagaiga to the grassroots level kabisa gukwana n'abantu iguru ya kubasominga kero mwana yabwata baremo bwa autism ngakia koba ngakitoko karutomanya nande ngaki omwana yabwenta gukonya igo twasemiri abana kenyora abaiga una omwana oyo yabwenta gukora kikonya kitali yakoro assessment karakoro assessment bamanyire nga yabwate condition kita singe condition chia chire squeeze ne chinyinge and condition tubwate sabana ne chinyinge igo specifically tore kwandara na ya autism igo tutayanga oriekera mwana yekera nyagitali yanyoto ngana bwate autism okarwa assessment onyara kabaga karaki ochaka gukonywa ne occupational therapist n'abanyagitali bande bari bagokaraki bagokonya mwana oyo ase a challenge ya autism ase egikarekyo gikirano nomo assistant chief wensemeyo nigo bagania abantu kubasokia abana babo bali babwate omuchando yo na gotiga kubabisa nyumba ase baigo basemiwa gotiga kubatana na kurwa asa bande ntekenene nkiringa abaiguri nigo basemigunga banyara ko bagosokia abana linde bali babwate simu babairi nyagitali mbako basiekire nyumba ande nande twakwana mangana a social stigma konyoranga ibinyoro abana babekire nyumba babisire nyumba twatanga yuera against human rights cyumwana kube ku nyumba tikatusokia abana tubaire nyakitali bakatu assessment ikarba bakatu assessment banyoro bakwanyi bari babone tukonyora nanda nenepi umwana na bakweru none school na bakweru special school ende buna Dazzling Center for Autism yatokornerega sega eralia bugusongo abamenyi bensemeyo abo baikirana nigo bagokera egetambukirekyo ase bainana okoboko gotiase abasemya ngamachikobwatisia abana bunabo eriko bali baga ase okonyora amasomo twanyorire nga abana bali babwato borema mbabwate libaga linene gocha story ekero turaire buna abaibuli turabarusia na kubaira ase chinyagitari erinde banyako bakurwaliwa egere banyore obokonyi kurwa serikali na barobatu arobonjoli babuna abantu bande balia babwate libaga lyokomenya libaga lyokomenya ase obosiwenzi ibonga abana bali babwate oborema nto basoko batuko batiga tubabeke nyumba tubasiekero nega neiri tunyare ko batuko barusia nyumba tubairi nyagitari erinde tonyoro bose mikuru asa abanyagitari na egendo ndateyo basubati baita wega bake tigabaikanye kero baiburi none barasabune yega muna mwachaiga ekero banyore chinkwano cyane kuraso monwe nigo kiraberiyo na nigo kirabakonya mono kubwa manonga tagitoro ngabangi n'abana basemi abana kolende chinga kichaba bali koigera kono twasabira abanyagitari baite moto ikange mochange gara basubati banyora goko kulipotalia egetaseni kya Ndizi TV ile Mildred Mumanyi.
Togotigana na roboti oru murikyo ito Mildred Mumanyi togusuka mutwe amatemu ye kelasi kia gatano gatatu KCP yenyarete kobaga kwera ritukuri igoro naro are yo mwelyo kigima asomoroberio omukoro oria o 844 bono nigo omoroberio muya OCBC orachikobo kwariganirwa gochakera omwaka ogo chaka okwana asomega bokobekerwa chigutwa gochia ase abana ba PP2 omo director gwe skuru ya Royal Metropolis oyokorwa nere Joshua Benecha nigo boigo atabire ngomoroberio OCBC onyale kobo kwereri bagarine na koyanekia bono onyale kobaga kugo kwarigania abana ase chisemi chiabo chire motwe. The children who are graduating here today, if you look at the academic examination or assessment, many of them score 100 to begin a COVID. Many of them score 100 and we are happy about it with the work our teachers are doing. Mr. Pico, we have given them a good foundation. And this foundation we have given them here at Royal, it will enable them to move and graduate several times, again and again and again. As I've already said, in our schools, we are training very important people. Watoto wetu wa class 8 walifanya mtihani, signifying the end of 844 from our average, all of them. So they are on score 400. Togusuka motwe anene amangana rengete isko yorogongo rua Gusii nigo muraibwense Dr. William Ruto no morugi oye facility Recho Ruto banyara kwa wikirana ime ya mtongwe asebara omoruoti Charles oyo gatatu korwa sense ya Bongereza naboigo omorugi oye Kamila somoyega bukumanya chinchira ekyombe kyabanyanyimbo kyane vikegende tokoba igegokora amaigerio aye asensemo eyo ya mutongwe kore ngana na barabwo nigo batebire ekyombe kyo kyagendere ko bekwirigani beno mwanjo munyewe murigeri nyura boigo amaigerio ayo yekyombe kyane byasensemo ya mutongwe niga koenanwa bene amo nabanyanyimbo bali babwate amaigerio aisaine kurwa sense eri ya Bongereza. To provide some of the follow-on Togusuka mutwe nigo bono abamenyi be constituency ya Lungalunga ime county ya Kwale bagokera anene omoroberio bogochakiwa company AMO yokorosia chinguru chomorero iria chikobe kwenekia buna chinguru chomorero chanyara koba chigwikirana sensemeyo omorai oyo bwense nigo boiganyara koba gotebangati bitambukiro serikali ya Kenya kwanza nyari kobe kwenekia buna yanyare koba gwikirana na magani omoriki oito mangana maya Evelyn Honorable Rwa Senchira yoboime gokwana chinga kiechyo Ruto nigateba no moroberio oirete chiringi angeti milioni 350 asoko enekia keroyo monyorire stima na boigogokonya asamangana yoburubi. Hii mradi ambayo imetugharimu karibu shilingi milioni 350 itaweza kuwafikishia stima katika nyumba 600 hapa Mkwiro na Wasini. Tunataka kila nyumba hapa wapate stima na tutahakikisha ya kwamba hata mashule yenu yote imepataka vijana wa hapa wavuvi waweze kuitumia kama landing site. Ruto boigoni gamotoyo mugavana bwe county ya Kwale asemiroberio ao na kwene kiago cha kumusira mona sensemo yoborubi no bonchoreria bwe chinswe. Tutakusaidia kama serikali ya kitaifa kuweka vifaa, kuweka value addition na processing program. Ndio hawa wavuvi wakienda kule kuleta samaki waweze kupata mahali ambapo wanaweza kutumia kuhakikisha kwamba samaki hiyo isiharibike. Asense moyende nigateba buna nigo barachikorosia airport ye Chinswe. Tunaenda kuanzisha hapa Shimoni fish port ambayo tumeweka zaidi ya bilioni 2 ya Kenya kuhakikisha ya kwamba rasilimali yetu ambaye tutatoa
katika bara la Hindi tutaitumia kuhakikisha kwamba kuna chakula katika taifa letu la Kenya, vijana wetu wapate ajira, na vile vile tuongeze mapato na tuendeshe uchumi wa taifa letu la Kenya. Omokonyi bw'omurai bw'ense Rigathi Gachagua nigateba omuroberio yono chikoreta ababwatani korwa chinsemo ao asemo nagikeria bari bagukwana bobe igoro ekitaro chia Ruto ase Chinsa cha isiko. Tunataka tukupongeze kwa sababu huu mradi ambaye umezindua hapa leo umepatikana kwa usaidizi wa wawekezaji wa nje, sio hapa Kenya. Na rais, kuna wale ambaye wanakupigia makelele ya kwamba ati wewe unatembea sana, ati unaenda kila nchi, unaenda kufanya nini? Tungetaka kuambia hawa matunda ya rais kutembea kila pahali duniani imepatikana hapa katika hii kisiwa. Kurengana no waziri wa mining Salim Muvuria nigaenekia okubwaterana iryogokonya abamenyi bensemeyo. Mheshimiwa Rais, jamii hii ya hapa wanategemea uvuvi, ndio maisha yao. Kwa hivyo kupitia mambo ya blue economy, Mheshimiwa Rais, vile tumepata stima, vile vifaa vyote vya barafu, pia tutahakikisha kwa maelekezo yako tumewasaidia wananchi wa hapa visiwani. Omugavana bwe county eyo Fatuma Chani nigago kerege tamukerekyo ekiaine kiakerachie kobokia mange asiboigo aruo kugania kwaye. Mimi nina imani sitakuwa na stress sana ku budget kwa sababu Mheshimiwa Rais umefika, utaweza kutusaidia na kuequip ile learning site ambayo iko ndani ya Mkwiro. Kuna barabara ambayo inaanzia Mkwiro mpaka Wasini. Tukipata kufunguliwa barabara hiyo, sisi tutakuwa tunafanya biashara bila wasiwasi. Nomoroverio orachikokonya banta bange asensemo ya Mkwiru na boigo Wasini. This project, like we've previewed you, will serve 600 watu 600 kwa hii kisiwa ya Mkwiro na Wasini. Ni faida kubwa sana kwa sababu maneno ya maendeleo, maisha sasa itaendelea kwenda juu kiasi. Nigakora asoko enekia ebitambukire serikali yaberege kobeka asoko enekia chisemi chabere chigosirwa imeyense ya Kenya. Nimeweka pesa sasa katika pesa zaidi katika masomo ya watoto wetu. Kenya mzima tumeajiri walimu 56,000 wapya watakao tusaidia kusomesha hawa watoto wetu, kwa sababu tunataka tuhakikishe kila mtoto Kenya anapata nafasi ya kusoma. Ngoripoteri ya Ndizi TV, Erietariane Evelyn Osero. Mbiamono moriki oito Evelyn Osero soroboti urwa senchira yoboyi kiranu omwanchwa omorigaringati abande abange boigo bagenda toko bagotuma birengeri byabo kubwatakana na mayeto nyareko batoko yabeka bene emarogo bayabona rege gukorukwa ondonga ondimu kuru Chinsemo chia Nyamacha gotebanga nigo omorobiri bwo kwenana oboseme bucha suburire bwa autism bubwenete poikirane chi sub county a Belinyamamba kuru Chinsemo chia musochorio toigo agoteba boigo buna omorembe no boteru buganirie ase sector area ya bodaboda gwikira umwancho morigereria hegwegeta seniki Ndizi TV no tukoya butolera Amayia senchire bwikiranu Chinsa Isato chia bono bo tukongireri bagari gwakira ngambie muno asokweneke buna kwanyara ko bogosanga muna into aya amunembero belio akorwa kete gwikira chinga kibuna eji Joshua Auta nero nyara ko bokweneke buna gochire gwetera somo no bimanyererio chinga kipetra mokeira anyara ko bakweneke buna chibicha mererio gichagochire asenchira yobo ikiranu literane kwa Josephat Amisi na kuganairie oburigario bia bwemerobere megeta seni Ndizi TV.